Di hadapan Tuhan, imam, para orang tua, para saksi, dan semua yang hadir di sini, saya, Yakobus Yoresa Putra Setiawan, memilih engkau, Marcella Putri Halim, menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya berjanji akan menjadi ayah yang baik bagi anak-anak yang akan dianugerahkan Allah kepada kita. Di hadapan Tuhan, imam, para orang tua, para saksi, dan semua yang hadir di sini, saya, Marcella Putri Halim, memilih engkau, Yakobus Yoresa Putra Setiawan, menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya berjanji akan menjadi ibu yang baik bagi anak-anak yang akan dianugerahkan Allah kepada kita. Thank you.
tetaplah bersamaku, jadi teman hidupku. Berdua kita hadapi dunia, kau milikku, milikmu, kita satukan tujuh. Bersama arungi derasnya waktu. Ini berdua tuh teman, salah satu teman terdekat gua. Oke. Dari sekolah bareng, mm-hmm. pergi main bareng, mm-hmm. Sampai sekarang kerja bareng. Jadi setiap hari ketemunya ini lagi, jadi semoga abis merit gak banyak yang berubah, tapi kita yes. tambah personil. Ya akhirnya ya, kongres sekali lagi buat kalian berdua, langgeng-langgeng kalian sampai kakek nenek, pokoknya makin ngerti satu sama lain, cepet dapat anak-anak yang lucu-lucu. Dan ada satu hal yang saya belajar juga dari mereka. Apa itu? Yang bisa ada pada malam hari ini. Setiap orang tuh punya cara mencintainya masing-masing. Gua suka, oke. Jadi Yore dan Sela punya cara mereka masing-masing yang mungkin beda dari orang yang lain. Oke. Saya juga selama bersama-sama mereka, saya belajar artinya cinta yang tulus, cinta yang penuh dengan kesetiaan, lebih tepatnya cinta yang sederhana. Jadi gue berharap di hubungan kalian bertambah sukacita, bertambah bahagia, dan juga bertambah momongan tentunya. Kita hari ini sama-sama berkumpul di Ima Seniman untuk mendoakan Yore dan Marcella untuk mempertahankan hashtagnya mereka hari ini. Selamanya Yore.